Yn y dechreuad yr oedd y gan. Ond pwy fi'n canu'r gan? Hogia Llandegai oedd cyntaf, criw sgiffl de. Ylen edrych bach. Wyt ti'n meddwl mae'r beth yn digwydd y god ysdi Hogia Bryngwran ddechrau o? Dwi'n gwybod lla bod Hogia'n hynach na Hogia Bryngwran, ond ar argian, oedden ni'n canu pan oeddech chi'n canu soprano yn y chlytia. Hogia Bryngwran yn sicr oedd y cyntaf. Peggy Edwards hi oedd y frenhines yn fyna. Hi oedd y cantores pop gyntaf fel yn Gymraeg. Trevor Lloyd Evans. Cor Telyn yr Yri. Alwyn Samuel chi. Sasi Rhys wedyn. Dwi yn meddwl am Bob Roberts a'r Felin fel y canwr pop Cymraeg cyntaf. Wel, dwi'n credu bod ti'n wir i ddeud bod awydd di ni ganu yn reddf gynhenid ar hyd yr oesau. Roedd cyfnod newydd yn gwawrio, ond nid oedd machlud ar yr atgofion melys. O Ian, ni'n teimlo a bod ni wedi dechrau rhywbeth lle rydych yn dweud, o Ian, ni'n ymwybodol iawn. Chos oedd merchaid rhedeg ar ei hola ni'n dweud hynny de. Oedd tad. Ia, drwgs.